Алдыңғы дәрісімізде GPG, PSD, BMP-ні сөйлеп болдық. Әмді біз GIF-ні, шу GIF-нің қандай орынға шылтыдығарлығын көрейді. Біз мау өджетіні GIF қылып сақлап бақайлы. GIF алды сақылды ма? Экранның үстігіл сақылды. Сақылған дейін ки, мен маңы өжіріп еттім. Қош чекеп ма GIF-ні ашсам, Мен сүзік алеті сақлап бірді. Көрініші сүзік алеті сақлап бірді. Әм мен бұны GPG қылып сақылсам, әсілділам GIF өтетіне GPG қылып сақлы қылымайды. Мысал әңгі мен GPG қылып сақлап бақай, мәге қылып GPG-ні іздеп тапайдысам, мәге GPG-ді ең кен қо? Йоқ. Чүнке бұныңке, ма қанылы бір қыллам, индексілік қанал деп бірлі қанал ұшылтыды. Шының үшін мен бұның қанылыны мәядің өзгертіме. Яны, RGB aletik kanal özgertti mi? Kanal özgertken ne yakandım bunu saklayayım ben. GPG alet derse maya çıkamdı ki. GPG çıkıldı. Hem GPG altı sakla bakay bu resimde. Saklayan denkiyen GPG'sini iç bakay. Nöbet çıkılıkla GIF. Mavi. GIF öcette. Hem de GPG karsam bana ak rengi tolap ketti mi? Tolap ketti. Demek bu çıkarmak çoğa önüm emez demek ki. Onun başka GIF öcetinin ki sığımı başka tipteki öcetle karganda tüen buludu. GPG'nin 100 kibi olsa manın 30-32 kibi iken o. Başından kokşaş tüen buludu. Süper cihazın biraz buzuludu. Bırak bek çoğun derecede bilineşkidek buzulmaydı. Hem bu ne adette kanday yerde şiltimiz diyende doğru sahası da bek köp şiltimiz. Mavi Қайсы тор бекетінің арқы көрініші десек, ішіп көріп бақайлы. Қарсақ, мұхтар розы торды, маяды 3 өлчем алты бір нәрсе шығырып тұққа мұна? Бір нәрсе ұстық десеп тұған деккен кен қо? Манәсе ашының ке арысы қыстырылған, яны ма ақы көрінішке таярланған өджет демекче. Ман ашсам шу кен қо? Мұшының ұстыға ашын десетіп қойғалан нәрсе.